ti oras nga inakipapanaw dita sidong mo anak kairwamak kumang kayat agdungteng kastoy agundaway di ka nagsangsangit ang pagkada ko niyat ko Diya kaya ta makita malumlumdaan ka dati papanaw ko lagip mo't balunet ti lugar a papanak siksikan tulatan di ka nagsangsangit ang pagkada ko niyat ko kasnan biyak ko ag sing-singpet kanto no awan nagtun dita sa ibay mo sapay kuma tanaipaayang kadragsa umanay alagipin intun ka iliw na kastan biyak ko ag sing-singpet kanto no awan nagtun dita sibay mo sapay kuma tanaipaayang katragsa umanay alagipin intun ka iliw na numantay umadayo at dita sidong mo lagi pa makanayo na siksikan to kakaisuna nga ayat to'y biyag ko alakas tan biyag ko ag sing-singpet ka nga rod ket di nakliplipatan inggat tong palman dita biyag mo Diya kaya makita malumlumdaan ka dati papanaw ko lagip mo't balunet di lugar a papanak siksikan tulatan di ka nagsangsangit ang pagkada ko niyat ko kastan biyak ko ag sing-singpet kanto no awan nagtun dita sibay mo sapay kuma tanaipaayang katragsa umanay alagipin intun ka iliw na kasdan biyak ko ag sing-singpet kanto no awan nagtun dita sibay mo sapay kuma tanaipaayang katragsa umanay alagipin intun ka iliw na umanay alagipin